Aql-aɣ dagi di Paris, neɣ Paris 15e arrondissement, akked Ɛmer Ben Ḥemmuc, d amaray amatu n tdukla Apulivre, i d-yettheggin tazrigt tis snat, la Tour Poétique, neɣ d tafaska n tmedyazt i d-yettilin yal aseggas dagi di Paris. Ɛeslama-inek a Ɛmer. Ɛeslama a Zira. Tanemmirt-inem, aql-aɣ labas, aql-aɣ nettheggi i tezrigt-agi tis snat n tfaska n tmedyazt, umi nsemma la Tour Poétique. Voilà, aql-aɣ mazal-aɣ 10 wussan akken ad nebdu. Akken 10 wussan, 15. Melmi ara d-tili tezrigt tikkelt-agi? Ad tili deg wass n lexmis 29 de juin, alamma d amenzu n juillet 2023. Anda ara d-tili? Bedma? Ad d-tili deg la Maison de la Vie Associative et Citoyenne, 15e arrondissement, 22 rue de la Saïda, 75015 Paris. Les stations métro, métro Convention, la ligne 12, yak la ligne tram, la station Georges Brassens. Georges Brassens i iqerben mliḥ ar la Maison de la Vie Associative. Yal tikkelt tfernem sin wudmawen idelsan n ddunit, tikkelt-agi tfernem Muḥend Uyeḥya si tmurt n Leqbayel, akked Nicanor Parra si tmurt n Chili. Acuɣer d sin imedyazen-agi tfernem, a Ɛmer? Acuɣer d sin imedyazen-agi? Axaṭer uklalen tajmilt. U yernu yella wayen akken i ten-isduklen, neɣ ten-icuban. Tazwara i sin xedmen les mathématiques, ɣran les mathématiques, u yerna d imedyazen, u yernu diɣen deg snat tmura n tegrawla, ama d Nicanor Parra, ama d Muḥend Uyeḥya, ula d tiktiwin diɣen mqaraben akkagini, tiktiwin n Muḥend Uyeḥya yakk d Nicanor Parra, am ilindi, mi tuɣal tejmilt diɣen i Sylvain Maréchal, amedyaz n tegrawla tafransist, yakk d Ḥmed Leḥlu. Ɣas ulamma yiwen ilul di lqern wis 18, yedder tegrawla tafransist, 1789, yiwen yedder tallit-nni n tefsut taberkant di tmurt n Leqbayel. D acu, tiktiwin-nsen mgaradent. Le contexte diɣen, on peut dire c'est le même contexte, c'était un contexte insurrectionnel, révolutionnaire. C'était l'expression de la révolte et de la contestation vis-à-vis un ordre tyrannique établi. Soit la royauté à l'époque en France, neɣ le régime dictatorial et la répression qu'on a vécu en 2000. D acu ara d-yilin deg wahil n tezrigt-agi tikkelt-agi? Tazrigt-agi n tikkelt-agi-nni, aṭas n wahil, tikkelt-agi d amerkanti. Neɛreḍ akken de corriger certaines erreurs la précédente édition. Neɛreḍ aṭas tikkelt-agi-nni imedyazen d tmedyazin. Aṭas n tmura ara yilin tikkelt-agi. En fait, imedyazen n tmura tiberraniyin yettilin dagi di Fransa, ur nesɛi ara ttawil akken ad ten-id-nawi. Nessarem lukan ad nesɛu, lukan ad tettwalḥeq tedrimt di tezrigin i d-iteddun, ad neɛreḍ si tmura lberrani. D acu, aṭas les nationalités, aṭas ama d Iṛumyen, ama d, ad d-asen s Chili, ad d-asen s Lbrizil, ad d-asen deg Maṣer, ad d-asen deg Tunes, ad d-asen deg Lmerruk, ad d-asen deg Lezzayer, ad d-asen syagi di Fransa, ad d-asen deg la Roumanie, l'Espagne, aṭas, u tutlayin diɣen, tutlayin aṭas, ad ilint s tvietnamit, ad ilint s teqbaylit, ad ilint s taɛrabt deg ubrid n dderǧa, ad ilint s taɛrabt lfusḥa, ad ilint s trumit, s trumanit, aṭas n tutlayin diɣen. Imi d nekkni iswi-nneɣ d agla-nneɣ ad nexdem ass-a, neɣ ad nebnu tiqenṭert gar idelsan d tutlayin d iɣerfan n ddunit. Tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ ahat kra n yismawen n wigad ara iḥedṛen? Ma d imyura, ma d ayen. Annect-agi ad t-ǧǧeɣ i wass-nni kan, wid ad d-yasen. D acu i d iswi-nwen si tfaska tikkelt-agi? Aba, am yal tikkelt, nekkni, akken d-nniɣ, nekkni nebɣa, c'est déjà, c'est la promotion n tmedyazt, la poésie. Diɣen, d tagnit akken imedyazen, tmedyazin, d wid ṭṭfen tizrigin diɣen ad mlilen, ad myussanen, u ahat ad ilin des projets, neɣ ad slalen akka si ɣer zdat des projets ensemble. U diɣen d aẓeṭṭa n tegmat ara neẓḍ gar iɣerfan, gar idelsan akk n umaḍal. Voilà. D annect-agi i nebɣa s tfaska-agi-nneɣ, la tour poétique. D acu ara sen-tiniḍ i widak, ahat, umi tella tmedyazt deg wul, widak ara yebɣun ad d-asen, cwiṭ n wawal? Ad sen-iniɣ azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Tiwwura n tdukli-nneɣ ldint, u tiwwura diɣen la Maison de la Vie Associative et Citoyenne ldint deg 29 juin alamma d le 1er juillet. Ad smektaɣ kan d akken 29 juillet tili la cérémonie d'ouverture ɣef 6 n tmeddit alamma d 10 n yiḍ. Lǧemɛa d ssebt seg 10 n ṣṣbeḥ alamma d 6 n tmeddit. U ass n lǧemɛa, ad s-nkemmel akkin-a alma d 10, xaṭer les responsables de la Maison de la Vie Associative nous ont offert un pot. Voilà, ɛerḍen diɣen tidukliwin, les associations du 15e arrondissement. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa diɣen. Je tiens à les remercier infiniment pour ce geste. Ad d-nini diɣen ad ilint des expositions, ad d-nini diɣen un espace de débat, imi nsemma l'agora poétique. Ad d-yili diɣen des déclamations de poèmes, nsemma-yas un café poétique, f 1 n 4. Ad d-ilint diɣen des conférences, yiwet ɣef Muḥend Uyeḥya, sɣur Ɣanima Ɛmur akked Mass Kaci, i tis snat ɣef la poésie chilienne, sɣur Philippe Dauphin. Atan ihi wahil n tfaska-agi-nneɣ n tmedyazt. Tanemmirt a Zira. Tanemmirt a Ɛmer.